Fáiltíim Revandish, Páirte Glacu sa sesiún seo trí Gaeilge, agus mór an trua go bhfuil gá le sesiún mar seo chun iarde harings ar deanga guchas, agus léiríonn an gá seo go bhfuil dútlan mór os ar góir chun labhairt na Gaeilge sa tír seo a normalú in anón gur bé normalú na teanga críleár na strateise fiche bliain. Agus mar a dúirt má cólacha, bathe teanga í a labhairt agus foríortá an teach de howlin imi, neart Gaeilge aige, agus ní mór dom an ceiste chur cin fá nach bhfuilte ag baint ní smó úsáide as an severas Gaeilge sin atá léirí ag an seo. Le brecht imachtaí lár an éirní, chuirú bill na teanga go efficúla ar an bhéir ada. Agus ní mór do marrán ní ramé ro hostel sin mar chahirirlach ar an coiste Gaeilge, ach níl an leiscéal agibh ní smó tá an reachtaíoch prána cara tríd an dáil agibh, so tá sin thar amanis dáta chóirtún, cén úr a bhais an bhile fáilsí. Tá muidir cant faoi cearta teanga pa phobal na Gaeilge, agus tá muidir cant faoi cearta déine. So ní léon leiscéal eile tá sé ríhabhachtach an bhile sin a ailsiú agus tá sagan gur bé aspa duine a duine le Gaeilge, aspa daoine le Gaeilge cuid mór den aib so cuasaí arciíochta agus tá bhí moltaí láidre aganne ar an gcoiste Gaeilge agus bhhatlam an bille sin a bheith fáilsí. Tá sé táhachtach freisin an ach Gaeilge sa túisceart a lua agus impiam ar an rialtas tuile dhéanamh Connolly bhaim ar rialtas na Bretainne agus ar an DUP maidiúr leis an gceist seo. Thuaigh mé ar cuairt go dtí cairn tachar I mí úl I nura agus thuaigh mé ar cuairt go mbéal firste agus I áíre thuaigh sé go mór I bhaimimearm. Eisim láiríad na grúpaí agus na draman ar an talamh agus obair na gapal á dhéanamh acu. Is eisim láir I dúine sa tír seo. Ní mór dom a rá freisin tugann sé ordú manmadom Gaeilge a clistáil I Hallan na Dála, agus cobáil agus atá an iarna ar an talamh go háirithe na muir, ach ní leor bá ón muireann chun an teanga a chur chun cín agus í a hábháil. Ar nóí tá táhacht faoi le ag baint le úsáid na Gaeilge san iirgeanmh seo, don cuid eile den tír, agus tá an reagracht oran deachampla a léirú do muintir na hÉireann. Sa cóigh sin feictar domsa go bhfuil géargá tógáil ar an deathéil atá sa teach agus sa dáil, agus mar hampla rangan na Gaeilge chur fáil don iarrainn log ar amana atá feilúnach dómh, agus ar na level éagsúla cuí, mar cuid den lá oibre tá sin ag tastal. Tá sagan ó híomh na Gaeltachtaide go bhfuil stad ratha na Gaeilge na Gaeltachta log thar a bheith lochalach. Ní tháinig an tóla sin in éire dúaran tá sé le clistáil le feictáil agus le léamh le fada an lá. Léiríonn figurí an déan áramh go rá laidú suntasach I maidiúr le lína gantóirí léthúla Gaeilge sa Gaeltacht tíomh with an choras Edicus ó fiche cahar fin gcuid 2011 go dtí fiche 1.4 2016. Có mat lei sin agus raibh an déan áireamh sin léirí an staidir cuimseach teangólaíoch ar úsáid na Gaeilge sa Gaeltacht agus dailtí sin I 2007 agus an nua chunrú in 2015 léirí sé go raibh an Gaeltacht go mór I mbaol. Agus in anón agus tá sagam go bhfuil an túfas oibre dénta agat ara, ach tá rudaí ag dul in olcas go generalta agus tuci mé reis go dtí na pointí dearfacha atá dénta. Ar nóí tá inmharanach na Gaeltachtaí fitse fúte le cuasaí fostíochta agus achnamíochta dé. Agus intiam leat go bhfuil údarás na Gaeltachta tharbh táhachtach, agus gan údarás na Gaeltachta bheith an drochscéile bhd níos measa. Ach sa cóigh sin ba drochscéil a machas amach an cinenne a rinne HID Global eachlan nó a dhéanamh ó críleár na Gaeltachta go cathair na Gailge, agus tásúlagam tásúlagam go mbeidh
Beidir mai si dig dul siar an gine sin. Ach an rud bawatlam orja haring san seo, no an cuacht a bhí ag an IDA agus atá ag an IDA. An cólach sin a bhealú ó crílár na Gaeltachta go Gaeilge agus bawatlam tar a reis go dtí an scéal sin Beidir amicint eile. Ach léiríonn sé an difriocht nó an aspa chorramíochta atá idir údaras na Gaeltachta agus an IDA. Comatla sin cé go bhfuil planana teanga fuifa ag an ara agus planálithe teanga ceappa I cídhór na Gaeltachtaí. Agus is rud maithé sin, ní leor an muinú atá chur fáil chun na planana sin a chur I bhaim. Tá sagam go bhfuil €100,000 in aine blina I gceist, ach in áiríre is pingingi atá I gceist. Nuair an aim atá agan an teanga phobal a bheocan agus a chothú. Tá I bhfad níos mó ag tastal chun an próisis planán na teanga chur I bhaim, agus tá an iomarca freigrachta an phobal go Jónach agus ní féidir ghlacú leis sin. Tí fan wit an Gaeltacht tá 5 líonra Gaeilge aitheanta mar phobal Gaeilge a aimíonn 3 gréasán hóisialta. Tugann an taithanta seo aitheantas comát an phobal iarnua iseach atá taga cocht cin agus na bailí a idir gníomhnaí an daoine leon chéile sa lá atá nniuán. Tá an céim seo le molú freisin, agus ní mór a lua go bhfuil an muinú cuaig tastal chun na líonraí Gaeilge seo a orbert go héifeachtach sa todhchaí. Ó híh cuasaí eideacaiste ní mór dom admháil go bhfuil dul chun cin suntasach dénta ó híh policy eideacaist an Gaeltacht a fáilsiú breis agus gá bhliain ó hin inis. Tá sagam go bhfuil próisis leanúnach I bhaim inis ó híh aitheantas a bhaintse mar scoil Gaeltachta agus feicimid tara an phróisis sin. Chóthróir leis seo tá méadú dénta freisin ó híh líon na Gaelscoileanna. Tí fan wit an Gaeltacht ach tá sé Harbh soléir nach bhfuil an córas patrúnachta fellúnacht chun freastal an éileamh leanúnach atá thuile Gaelscoile nua. Mar hampla léiríonn survey a rinne an ERSI 2015 go ránóch 23% an phobal ó dheas an Gaelscoilíocht dá chuid páistí dá méid Gaelscoil in aice ló. Ach nach bhfuil ach sa láthair a 5% an don bhain scoilíocht Gaeilge faoi láthair. Comát le sin cé go bhfuil gá Gaelscoil breise bartia do 2019 sin figur beag as an mór igor scoile atá le tógáil I mlína. In núsar sin tá is I cách gur bé caid an Gaeilge na múnseoirí go generalta crílár na faiba ó híh múna na Gaeilge de. Tá an aib seo adua go oscailte ag na honadíthe éagsúla ón Rhein agus ón na Institute Educus a tháinig agus a hagan os ar ggóir an coiste Gaeilge go rialta. A rís cé go bhfuil céimeanna na dearfacha tóca I celáiste áirid is feib mhór le sáú fós má támuid I náiríre faoin Gaeilge. Just bawatlam, just dearra chur, críocha chur, agus bawatlam aitheantas a chóirte na gníomhairí teanga agus pobal fad a héanaí man factasíochta wathe le cearta teanga agus déana bhaintse mat a phobal na Gaeilge, thua agus heas gach lá. Tá an dram dearug, chunra na Gaeilge, agus grúpaí agus agrachtaí Gaeilge eile an le molla as an sár obair a dhéanann siad wathe le Gaeilgóirí na tíre seo. Mar ocail scor bawatlam ardmháil a thuirt don na tiismóthirí, atá ag tógáil cluine le Gaeilge fud na tíre seo. Iad ag snáb in asa ó lá go lá chun an Gaeilge agus an Gaeltacht a chothú agus a chorará hig an géad glún eile. Ní éon dát an go bhfuil éacht bon ag na tiismóthirí seo. Is iad siúd na daoine a cintóí rat na Gaeilge mar theanga pobal sa todhchaí agus a bhfuil gach tacaíocht agus gach buíochas ag goldómh gur míle mágad.